Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni, moni, moni abale nonse kulikonse kumene muli lero pa 22 August 2025 lachisanu pamene mpingo wa Eklesia Katolika ukuchita chaka cha Mayi Mariya Mfumukazi. Mawu athu oyamba tiwatenga kuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 9 kuyambira ndime ya 1 mpaka 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Tobias Masina kuchokera ku St. Anthony of Padua Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga woyera tiutenga pa Luka mutu wa 1 kuyambira ndime ya 26 mpaka 38. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala, a Congregation of the Holy Spirit, CSSP, kuchokera ku Streams in the Desert Spiritan Spiritual Center, Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Koma anthu amene anali ndi nkhawa sadzakhalanso otaya mtima. Masiku amakedzana Mulungu adanyozetsa dziko la Zebuloni ndi la Nafutali, koma kutsogolo kuno adzalisandutsa la ulemu dera lonseli, kuyambira ku nyanja yayikulu ku Zambwe mpaka kufika ku dziko la patsidya pa mtsinje wa Yorodani, ndiye kuti dziko la Galileya, dziko la anthu a mitundu ina. Anthu amene ankenda mu mdima aona kuwala kwakukulu. Amene ankakhala mdziko la mdima wandiweyani, kuwala kwaonekera. Inu chauta, mwauchulukitsa mtundu wanu, mwonjezera kukondwa kwa anthu anu. Iwo akukondwa pamaso panu, monga mmene anthu amakondwera pa nthawi ya masika, monganso mmene anthu amakondwera pogawana zofunkha. Pakuti inu mwathyola goli limene linkawalemera, ndodo zimene ankamenyera mapewa awo, ndiponso mikwapulo ya anthu owazunza, monga mudachitira pogonjetsa Amidiyani. Ndithu, nsapato iliyonse ya munthu wankhondo ndi chovala chilichonse chothonyezekera magazi zidzatenthedwa pa moto ngati nkhuni. Chifukwa mwana watibadwira, mwana wamwamuna wapatsidwa kwa ife. Ulamuliro udzakhala m'manja mwake, ndipo adzamutchula dzina lake lakuti Phungu Wodabwitsa, Mulungu Wamphamvu, Atate Amuyaya, Mfumu ya Mtendere. Ulamuliro ndi mtendere wake zidzanka zikukulirakulira. Iye adzakhala pa mpando wa mfumu Davide, ndipo adzakhazikitsa ndi kuchirikiza ufumu wake pochita zachilungamo ndi zangwiro, kuyambira nthawi imeneyo mpaka amuyaya. Ndi mtima wake wonse chauta wamphamvu zonse watsimikiza kuti adzachitadi zimenezi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri ku muzi wina wa ku Yudeya. Adakalowa mnyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti adamva malonje a Mariya, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeti adazazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo adalankhula mokweza mawu kuti, ndinu odala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu, mayi wa Ambuye yanga, muzandiyendere? Chifukwatu pamene ndidamva malonje anu, mwana anayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinu odala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidzachitikadi. Pamenepo Mariya adati, mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu mpulumutsi wanga. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndinafotokoza poyambirira paja kuti lero lino mu mpingo wa Eklesia Katolika tikuchita chaka cha Amayi Mariya Mfumukazi, chaka chimene chinakhazikitsidwa mchaka cha 1954 ndi Papa Pius XII.
Chaka cha ufumukazi wa Mayi Mariya chimalumikizana kwambiri ndi ufumu wa Ambuye Yesu. Paja timawalemekeza Mayi Mariya chifukwa cha mwana wawo, chifukwa chobereka Ambuye Yesu Khristu pa dziko lino lapansi. Monga momwe timamvera tikawerenga uthenga wa Luka mutu wa 1 ndime ya 32 pamene mngelo Gabriel anapita kwa Amayi Mariya kuwaonekera, anawawuza kuti adzabereka mwana, adzatchedwa mwana wa Mulungu wopambana zonse. Ambuye Mulungu adzamulonga ufumu wa kholo lake Davide. Ambuye Yesu paja ndi mfumu ya zolengedwa zonse. Posachedwa apa pa 15 August timachita chaka chakukwezedwa kwa Mayi Mariya kumwamba, kuti atamaliza moyo wawo wapansi pano Mulungu powalemekeza Mayi Mariya anawakweza ndi thupi lawo ndi mzimu wawo zonse kupita kumwamba. Ndikumene anakhazikisidwa kukhala mfumukazi. Tiphunzira chani pa chaka cha ufumukazi wa Mayi Mariya? Poyambirira ndimafuna tione kuti Amayi Mariya akuzichepesa. Amayi Mariya zochitika zawo ndi moyo wa mwana wawo Ambuye Yesu Khristu sizisiyana kwenikweni. Muona kuti Ambuye Yesu anazichepesa. Tikawerenga kalata ya Paulo woyera kulembera Afilipi mutu wa 2 kuyambira ndime ya 16 mpaka ya 11. Paja amanena kuti ngakhale Ambuye Yesu anali ndi umulungu, sanaone kuti chimenecho chikhale chinthu choti achigwirisise, adazisisa kotheratu ndikufika kutenga umunthu wathu ndikukhala ngati kapolo mpaka ndikukafa pa mtanda. Muona kuti Ambuye Yesu anazichepesa. Kuzichepesa kumeneko mukuonanso mwa Mayi Mariya. Kuti Mayi Mariya Mulungu anawakweza, Mulungu anawapatula, Mulungu anawakweza, Mulungu anawapanga kuti akhale osiyana ndi wina aliyense. Koma ngakhale Mulungu anawapangira zazikulu, sanachitenge ngati chimenecho ndi chinthu choti iwo azinyada, azizimva. Ndi chifukwa chake ngakhale Elizabeth msuwani wawo anazizimuka. Tamva mu uthenga woyera kuti ananena kuti ine ndine yani kuti inu mayi wa Ambuye yanga muzandiyendere. Amayi Mariya kuti Mulungu wawakomera mtima kuti akhale mayi wa mpulumutsi, akanatha kuziuza kuti mtima wanga dekha, iweyo wanyamula mpulumutsi. Ndipo chifukwa choti wanyamula mpulumutsi, iweyo ndi amene ukuyenera kuti uziyenderedwa. Iweyo ndi amene ukuyenera kuti ukhale pansi udekhe, anthu azibwera nkumaza kuona. Koma muona kuti Amayi Mariya ayi sakutero. Amayi Mariya akuzichepesa, akunyamuka ndi kuyenda kupita kukaona msuweni wawo. Ndikuona ngati tikanaphunzira kuti chimenechi kuti tichimvese komanso tichigwirisise kuti Mulungu akatipatula ndi kutikweza chisamakhale chinthu chotipangisa kuti tizinyada. Mulungu akatipatula, Mulungu akatilemekeza, chisakhale chifukwa choti tiyambe kupangira anthu ena chipongwe, kupangira anthu ena mwano. Ndimakonda kwambiri kumvesera nyimbo. Nyimbo ina Skefa Chimoto ijama imba kuti mundikonda Ambuye sizilira umboni, mundikonda Ambuye. Palipena manena kuti kuyambira nthawi imene chauta anawasinthira nyengo, koma zochita zawo ndi zosiyana ndi cholinga cha mdaliso. Malo mokhala mdaliso kwa anthu amene sanapeze, akuchita zosiyana ndi kukhala chipsinjo. Kuti Mulungu wawadalisa, kuti amvese kuti madaliso amene Mulungu wawapasaja, wawapasa kuti atalandira iwowo athenso kuwafikira anthu ena ayi. Kuti chifukwa chakuti iwowo adalisidwa, akwezedwa, amasanduka anthu onyada, amasanduka anthu amene akhale chipsinjo kwa anthu ena. Muganize kuti pa zinthu zosiyana-siyana zimene timanyadira mmoyo wathu wa dziko lino lapansi, kaya ndi maonekedwe, kaya ndi chuma, kaya ndi maphunziro, kaya ndi kumene timachokera, kaya ndi chani zimene muganize zonse zija akanakhala kuti ndi ifeyo amene timamva kunyada mu mtima mwathu chifukwa cha zinthu zimene tili nazo. Akanakhala kuti Mulungu wafuna kuti ifeyo tikhale amayi ampulumutsi. Kudera kwathuko anthu akanamwa madzi, ndikukhulupirira kuti anthu akanati wotha, chifukwa ngati anthu akuti wotha chifukwa cha mwina nyumba imene tili nayo,
ngati anthu akuti otha chifukwa cha galimoto imene tagula kuti sitingalabadire khaya munsiwo muli mazi khaya palichani tingowakapiza anthu aja kamadandaula kuwauza zoti musova muona kuti mutani. Ndiye tiyelekeze kuti zonsezi zimene timazinyadira pa dziko lino lapansi titati tiziyelekeze akanakhala kuti Mulungu watisankha kuti tikhale mayi wake wa mpulumusi kapena bambo wake wa mpulumusi. Bwenzi pano tikumatani kuti kwathu kuli munthu amene Mulungu wamukweza, si ifeyo takwezedwawo. Kwathu kuli munthu amene Mulungu wamukweza, ndi chifukwa cho wina wake wakwezedwa kwathu ifeyo chimenechi ndikuchitenga chinthu choti tikhoza kumawapangira anthu mwano. Kwathu kuli zakuti akanakhala kuti amene yoyo ndi mpulumusi, anthu akanamva zotani. Ndikuona ngati tikanatha kuphunzira lero lino, tikhonza kuphunzira kuchokera kwa Mayi Mariya kukhala anthu omazichepesa. Amanena kuti ozichepesa Mulungu amawakweza, ndipo onse ozikweza Mulungu amawasisa. China chimene tikhoza kuphunzira mu uthenga wa lero ndichonena kuti Amayi Mariya anapeza munthu ogawana naye nkhawa. Mukawerenga buku la Mphunzitsi mutu wa 6 ndi meya 6 amanena kuti oyanjana nawo azikhala ambiri, koma okulangiza azikhala mmodzi mwa anthu 1000. Anthu amene umaseka nawo, anthu amene umacheza nawo azikhala ochuluka, koma anthu amene akhoza kukulangiza, okulangizawo tinene kuti ma confident ako ndi anthu amene iweyo ukhoza kuwamasukira kuwauza zinthu za kukhosi kwako zimene zili mu mtima mwako. Ndi akunena kuti azikhala mmodzi yekha mwa anthu 1000. Si zimene Amayi Mariya akuchita kuti mjero anawauza, mjero akuwauza kuti nsuweni wanu uja anthu amati ngosabalayu ameneyo padakali pano ndiwoyembekezera ndipo mwezi uno ndi wa chisanu ndi chimodzi. Amayi Mariya zimene iwo analandira, iwo zimene njero anawafotokozera kuti azakhala mayi wa mpulumusi, sakuzitenga ndi kunka nayenda nazo pena paliponse. Ayi, akuzitenga kukapanga share ndi munthu amene nayenso iwo akukhulupirira kuti akawamvesa, akamvana chifukwa akudusa munyengo zofanana. Zichati manena kuti mbalame zofanana mawanga zimaulukira limodzi. Kutiphunzitsa kuti tisakhale anthu oti kamwa yathu izikhala ngati yatseguka kwambiri, kuti maganizo athu atseguka kwambiri, kuti tikhoza kumangolankhula china chilichonse kwa wina aliyense. Pali zinthu zina zimene timayenera kuti tizidziwa tokha kapena kumuuza munthu mmodzi confident wathu. Tilipo anthu ambiri amene kaya ndikumasuka udyo ndikukunenako kuti ngakhale zinthu zimene sitinanere kuti tiauze anthu timawauza anthu, ngakhale osaziwa omwe anthu kukumana nawo mbasi takumana nawo koyamba kungopasana nawo moni kuyamba kuwafotokozera mmene zinthu zilili ku nyumba takangana koko nansiya ndi kaya aona ngati ndibwerako zache zimenezo kuyamba kuwafotokozera anthu zimene zachitika ku nyumba, mavuto amene ali ku nyumba, mmene tikusowera mtendere nzathu akuti tisowesa mtendere, ndipo chikhala choziwa sindikanalozedwa kupanga zimenezi. Ine amene yosanenera kukhala mamuna wanga kapena mkazi wanga. Mukuwauza anthu amene alibe nazo ntchito, pena umakhala ngati timaona ngati ndife tokha amene tikukumana ndi nyengo zowawa. Anthu amakumana ndi nyengo zoopsa, nyengo zovuta. Tizithokoza Mulungu kuti sizimadindika pa chipumi. Akanakhala kuti nyengo zimene anthu akudusamo zikulembeka pa mphumi pawo. Bwizibona mwina tikumaona kuti awa ndisasokose nawo zangazi, awa anyamula zambiri kuposa zanga. Koma Mulungu anatisungira chinsinsi, ne enanso anaphunzira kuti amasunga zinthu. Sangoyankhula china chilichonse, sayankhulanso za achievements kapena ma successes awo, kuti zinthu zimene zikuwayendera bwino mmoyo mwawo, kuti paliponse pamene apita azimuuza wina aliyense, koma mwana wanga mwakuti, koma ndikuchita zakuti. Alipo anthu amene amachita zambiri zabwino kuposa ife amene samayankhula. Alipo anthu amene amakhala kuti akupanga excel mmoyo, zawo zikuwayendera koma anaphunzira kusunga zinthu mu mtima mwawo. Mwina tikhonzanso kuphunzira zimenezi kuchokera kwa Mayi Mariya, kuti tisakhale anthu omangoyankhula. Zina mwa zinthu zimene timayankhula anthu akhoza kuzigwiritsa ntchito pofuna kuti ononga nazo ife lomwe. Mawa ndikuyamba kulira kuti ndakumana ndi mavuto, osazoti mavuto wakumana nawo chifukwa cha kamwa yako, yakupwetekesa ndi kamwa yako.
imene ukulephera kuziphunzitsa kuti si nthawi zonse ikuyenera kuti iziyankhula. Tiphunzire kukhala anthu osayankhula, kukhala mwina ndi munthu mmodzi amene tikhoza kumukhulupirira, kumufotokozera zimene tikukumana nazo. Ambuye akhale nanu.